Voda em Himmel, wie sent die soo dankboa, daut du ons dien Wuat jejäft hast. Un ekj bäd, daut du jefst ons een Hunga un een Darscht, daut wie emma mea wudden growen un studieren un lieren von die, daut ons Gloowen wudd werkjlich jegrindicht sennen en dien Wuat. Un wie sent soo dankboa fa dän Heiljen Jeist, waut ons dit aula openboaren deit. Un ekj bäd, daut du wurscht ons wada fellen un wada halpen. En Jesus sien Nomen. Amen. Jo, Carlos es hia vondoag nich. Ekj, aus du noch emol opp dän Bulletin, daut hee saul Sindachschool leiden, ooda hee haud daut vejäten to sajen, daut hee hia nich wudd sennen. Hee fruach mie, aus ekj wudd vondoag. Un soo, mie freit daut sea, daut ekj de Jeläajenheit hab. Un mie freit daut sea, waut Carlos deit, ooda waut wie hia doonen, daut wie derch de Bibel gonen. De Bibel es, daut Wuat Gottes es soo sea wichtich fa ons Gloowen. Un wie wellen vondoag räden von de Ploagen von Ägipten. 1. Mose Kapitel 5 bat Kapitel 10, Exodus. Daut es waut, ekj feel mie krakjt soo aus Carlos, ekj jleich daut sea, soo aus de enjelsche Bibel daut haft, Exodus, daut meent exit, toom de Rutgonk, rutgonen. Un soo, daut sajcht ons fuaz, to waut daut Buak es. Daut Oole Tastament es soo wichtich fa ons Gloowen. Ekj hab foaken jesajcht, daut, ekj weet, wie haben nu mea Niee Tastament, besonda von de Kjennichsbibel. Un daut es wäajen dee woat äwajesat, ea de Oole Tastament, un foaken es et soo. Oba de gaunze Bibel es soo sea wichtich, daut wan daut mäajlich es, ekj wudd sajen, daut daut Niee Tastament saul kjeenmol auleen jedrekjt onen daut Oole Tastament. Daut es soo sea, daut Oole Tastament es soo sea wichtich, toom ons Gloowen stoakjen. En Lukas 24, Jesus opp dän Wajch no Emmaus, toom de Jinja doa erkjläaren, wäa hee wia, hee brukt daut Oole Tastament. Lukas 24, Varsch 27 sajcht: "Un hee funk aun von Moses un aul de Profeeten un lieed an aul de Schreften ut, waut am betroffen." Un ekj hab foaken jewenscht, daut eena kunn de gaunze Aundacht doa horchen, soo aus Jesus de Jinja doa erkjläaren deed. De Jinja, dee wieren, jinkj daut domm, wäajen Jesus, dee wia jrods jekjriezicht, un dee dochten, daut wia äa Kjennich, daut wia äa Rada, de Messias. Un nu stemd an daut oba nich. Nu es hee doot, nu waut dan? Un an jinkj daut soo domm. Un Jesus wia doa, jinkj doa met an, un dee wisten noch nich, daut Jesus wia. Un daut Wuat Gottes sajcht, hee funk aun von Moses un aul de Profeeten, toom aul de Schreften ut erkjläaren, waut am betroffen, waut von am räden deeden. Un soo, doa woat noch eene lange Aundacht jewast sennen, wan hee haft aul de Schreften utjelajcht von daut Oole Tastament, waut von am räden deeden. En Matäus Kapitel 11, Carlos räd uk latst von en Bibelstund, aus Johanes fruach: "Best du dee, dee komen saul, ooda sell wie no eenen aundren luren?" Soo, Johanes wia noch gaunz, hee wist noch gaunz nich, Jesus woat komen, de Messias woat komen. Nu wist hee bloos nich, nä, es dit werkjlich dee? Un krakjt soo aus Carlos latst erkjläad, Jesus säd nich bloos: "Jo, ekj sie dee." Hee brukt daut Oole Tastament, hee brukt daut Oole Tastament Profezeien, waut doa wieren von am räden deeden. Un hee säd: "Saj to dän, waut du sitst, waut ekj hia doo." Un daut wia wada toom Johanes sien Gloowen stoakjen met de Oole Tastament Profezeien, met aules, waut em Oole Tastament wia aul jesajcht von am. Nu, dit es hia aul jesajcht von de Messias. Un dit es, waut hia passieet. Un soo, ons Gloowen saul sea jestoakjt woaren met daut Oole Tastament. Aposteljeschicht Kapitel 7, Stefanus deit krakjt soo, hee erkjläat Jesus un hee fangt aun von Abraham un jeit gaunz bat Salomo. Hee vetalt eene lange Jeschicht, toom an erkjläaren, daut Jesus werkjlich dee es, waut daut Oole Tastament von räden deit. Un Paulus brukt daut uk sea derch Reema, derch Galata un derch mea von de Breew no de Kjoakjen. Hee brukt daut Oole Tastament soo sea toom wiesen, woo daut Jesus werkjlich dee es. Daut Oole Tastament es, woo een Dinkj, waut eena doa emma wada kaun seenen, es daut, waut Gott vesproaken deit, daut helt hee. Hee vesprakjt irjentwaut un dan helt hee daut uk. Un daut haft nuscht to doonen met daut Volkj. Wan Gott irjentwaut jesajcht haft, hee woat secha moaken, daut hee dit erfellen deit. Mie kaun noch denkjen, aus ekj noch een junga Christ wia, wie hauden fuaz, un Gott sei Dank, wie wieren fuaz mank aundre Christen toop, waut een grooten Iewa hauden, om Gott sien Wuat vespreeden, toom prädjen gonen. Un wie wieren foaken opp de Gauss met an toop, met Papieren utdeelen von daut Evangelium. Un mie freid daut soo sea, daut Jesus mie jerat haud, ekj wull daut wieda vetalen. Oba ekj wist noch sea weinich von woo daut must. Un mie kaun noch besonda denkjen, eemol wie fuaren no London, doa soo opp de Gaussen un vetalden met Menschen. Un doa wieren soo väl Menschen, dee kjeemen von de Cantinas rut ooda waut emma, un dee wieren haulf besopen un dee hauden dän Kjriez aun de Necklace doa henjen. Un aus wie dee wullen vetalen von Jesus, see säden: "Oh, ekj hab Jesus, ekj jleew aun Jesus." Un wie vestunden aul, wie wisten aul, daut ons Radunk nich haud to doonen met Woakjen, daut wie nich derch Woakjen wieren jerat, daut bloos Gloowen wia. Soo waut wie prädjen deeden, wia Gloowen. Un soo foaken, wan wie daut prädjen deeden, doa opp de Gauss, wia irjentwäa un säd: "Jo, ekj jleew, ekj jleew aun Jesus." Oba wie kunnen goot seenen, daut, hey, dis Jesus, waut ekj aun jleew, dee haft mien Läwen jeendat. Wuarom haft hee dise Menschen äa Läwen nich jeendat? Un dan, wie wisten nich, meist nich mol wua han. Un dan drekjt wie daut bloos no doa, no, jie motten opp ieescht jleewen. Un wan jie opp ieescht jleewen, dan woat jun Läwen endren. Un soo dan wieren dee met confused. Soo dan sent wie derch onse Woakjen jerat ooda derch Gloowen. Un soo, wie wisten nich, von wua dis Gloowen sull komen. Un dan, veleicht meist een Joa lota ooda soo, dan hieed wie, wie deeden dan to dee Tiet uk sea Aundachten horchen un sea Bieekja läsen un sea studieren, waut es daut Evangelium, woo mott daut vekjindicht, woo mott daut jeprädicht, daut Menschen daut jleewen. Un dan wia doa irjentwäa von mank de Breeda, waut een Buak haud, daut, jo, nand doa The Road to Emmaus, de Wajch no Emmaus. Un daut brukt krakjt dise Lukas Kapitel 24, toom erkjlären, daut Jesus deed nich, säd nich bloos to de Jinja: "Jleew aun mie." Hee säd nich bloos to de Jinja: "Jleew aun Jesus." Hee brukt daut Oole Tastament un hee vetald de Jeschicht, bat daut es en äa Hoat brennen deed. Hey, dit es aules soo, waut hee hia sajcht. Un soo, fa dee wia daut soo stoakj en äa Gloowen, daut dee soo väl von daut Oole Tastament hieren deeden. Un dan een poa Joa lota, aus ekj dit dolla vestunt, waut daut must, dan wond wie aul en Niagara Falls. Un dan haud ekj daut beläft, woo daut schaufen deed. Wie wieren doa krakjt en Niagara Falls bie Clifton Hill. Opp eemol kjeem doa eena aun met siene Mejal. Un wie fungen fuaz aun to dän vetalen von Jesus. Ekj wia doa met een aundren Brooda toop. Ekj wist doch dan, daut wia een Brooda. Ekj woa daut noch een bät erkjlären. Oba wie fuaren besonda rut, toom daut Evangelium prädjen. Un dan deed ekj krakjt soo dit. Ekj funk aun von Adam un Eva un von Kain un Abel un von Noah un von de Priesta un von de Opfa un vetald von daut Oole Tastament. Un dise, met wäm ekj vetalen deed, dän sien Nomen wia Shane, dee stunt doa un horcht un stunt doa un horcht un stunt doa un horcht. Un ekj kunn daut seenen, dän siene Uagen, doa wia een Hunga. Un ekj wist nich mea, meist nich mea wua han. Foaken ekj rand ut von Dinja, waut ekj wull vetalen. Un opp eemol foll mie noch eene Städ bie en daut Oole Tastament, waut Jesus erkjlären deed. Un ekj vetal bloos wieda. Ekj weet nich, aus ekj doa haud veleicht meist eene Stund met am vetalt. Un de gaunze Tiet, waut ekj met am vetald, hee hungad no mea un hee wull mea. Un siene Mejal wia een Enjstje auf un see lacht, daut hee sikj doa soo väl Tiet met mie to doonen haud. Un dan, wan ekj Jesprech haud, ekj wist dan nich mol mea wua han ooda waut to sajen, dan säd ekj, fruach ekj bloos: "Shane, waut deist du met dit, waut du jehieet hast?" Dan säd hee bloos: "Well, ekj woa no Hus foaren un de aundre daut sajen." Un doa klikjt mie daut aun. Daut es krakjt waut Gloowen es. Daut es krakjt waut de Auntwuat sull sennen. De Auntwuat sull nich sennen: "Oh, ekj woa proowen bäta to läwen, ooda ekj woa mie dolla aunstrenjen, ooda ekj woa dit." Wan de goode Norecht rajcht woat jesajcht, de Auntwuat sull sennen: "Dit mott wieda vetalt. Ekj woa no Hus gonen, daut wieda vetalen." Lota wort wie aun, poa Moonat lota veleicht wort wie aun, daut dis Frint, waut ekj met toop wia, hee bekjieed sikj doa uk. Krakjt dee Tiet, waut dise, hee säd lota to mie: "Weetst, wua ekj mie nu bekjieed?" krakjt doa dan, aus du met dän scheen räden deetst. Un soo, daut wia fa mie soone groote Freid, daut daut Wuat Gottes soo wichtich es un nich bloos romgonen sajen, jleeft aun Jesus, wäajen wäa es Jesus? Besonda hia en Mexiko, wie haben soo väl Jesusen un dee doonen nich aula raden. Soo, wan wie wellen dän Jesus vetalen, waut doa raden deit, dan mott wie dän daut connecten met de Gott von daut Oole Tastament. Na jo, wie motten wieda gonen. Okay, woa wie gonen en dise Jeschicht nenn. 2. Mose 5, 1: Un doahinja jinjen Moses un Aaron nenn un dee säden to Farao: Soo sajcht Jahwe, de Gott von Israel: Lot mien Volkj gonen, daut see mie een Faust hoolen en de Wiltnis. Dit, mearere von de Schreften hab ekj wada von de Kjennichsbibel. Ekj hab Poaten von daut Oole Tastament, haben dee mie aul jeschekjt. Un ekj fruach dee, wuarom dee hia Jahwe brucken deeden. Un doa steit Herr ooda Jehova. Un dee erkjläaden daut un dee säden to mie, daut werkjlich en de originale Tekst wia daut goanich Jehova un daut wia uk nich Jahwe un daut wia uk nich Herr. Dee hauden bloos vea Latren jebrukt, un daut wia de Jat, de Ho un de Wei un de Ho. Un soo, un dan doa tweschen de Latren hauden dee noch een Akzento, toom daut Menschen wisten, woo dit Wuat must utjesproaken, dän sien Nomen, dit es Gott sien Nomen, woo dän sien Nomen must utjesproaken, wäajen bloos met de consonants, bloos met de J, H un W un H, doa es noch kjeene Sonido hinja. Un soo, eenje hauden dan aul fuaz jedocht, daut wudd Jehova sennen, un dee hauden krakjt dee vea Latren jebrukt, oba dee sajen, mieeschte von de Liera, waut daut studieren doonen, dee jleewen, daut wudd dolla han jehieet soo aus Jahwe. Nu, dit es nich een Wuat, waut doa wichtich es, soo sea wichtich, daut eena, wan du nich dit weetst, dan kaust du nich jerat sennen. Daut weet wie sea goot. Jehowa Zeijen, dee haben aul emma jebrukt, emma jesajcht, wie motten dän Nomen Jehowa weeten un aun dän Nomen roopen. Nu weet ekj nich, waut hia passieet es. Oh, dee es trigj. Un soo, ekj well opp kjeenen Wajch dit utspräakjen, soo daut dee jleewen, ekj saj, dit es waut wie nu motten weeten, daut sien Nomen Jahwe es. Bloos, mie freit daut emma, de King James Bibel, dee haft emma, wan daut Jehova wia ooda Jahwe, wan daut werkjlich Gott sien Nomen wia, dan wieren daut aules groote Latren, eene groote L, eene groote O, eene groote R un eene groote D. Daut eena emma kunn entscheiden, wan daut sajcht Lord, wan daut sajcht Herr, es dit werkjlich Jehova ooda bloos een aundren Herr, wan du sajchst mea aus een Herr. Un de Luther Bibel, dee daut krakjt soo, met Herr, dee haft daut aula met groote Latren jeschräwen. De Elberfelder, nä, de Schlachterbibel, dee haft daut uk krakjt soo met aule groote Latren. De Elberfelder, Huachdietsche, dee haft daut, haft Jahwe, krakjt soo aus dit. Aule spaunische Bibeln, dee han Jehova. Un soo, de Bibeln, dee han, buta de Plautdietsche, de aundre Bibeln, dee han aula een Unjascheet, wua eena kaun sajen, dit es Jahwe, dit es Jehova, dit es de Herr, nich bloos een Herr. Un soo, daut woa wie hia nu veleicht hia mol seenen, daut Wuat, soo ekj docht, soo ekj wull bloos schwind erkjlären. Un Farao säd: Wäa es Jahwe, daut ekj siene Stemm horchen saul un Israel gonen loten? Ekj kjan Jahwe nich, un ekj woa Israel uk nich gonen loten. Un see säden: De Hebräa äa Gott es ons bejäajent, lot ons doch gonen, eene dreedoagsche Reis en de Wiltnis, un Jahwe ons Gott opfren, daut hee ons nich met Pestilenz schleit ooda met de Schwieet. Un de Kjennich von Ägipten säd to an: Wuarom doo jie Moses un Aaron daut Volkj loten von äare Oabeiten? Got jie en june Lausten. Un Farao säd: Kjikj, daut Volkj von daut Launt es nu väl, un jie wellen an von äare Laustoabeiten reiwen loten. Soo, een Dinkj, eene Uasoak, wuarom Farao daut nich well, es de Oabeit, waut dee doonen, de Grupp, waut hia schaufen doonen, daut es aul soone groote Grupp. Un wan irjentwäa hia een Wieet es von een Jeschaft, wan eena een poa Oabeida haft, een kjlienet Jeschaft, un dee wellen een poa Doag aufnämen, daut es nich soon grootet. Oba wan eena nu soone Fabrikj haud von dusende Oabeida, dan wullen dee aula fa dree Doag wajchreisen, daut es dan fuaz Millionen Dolla. Un dit haft nuscht met Dolla to doonen, oba Farao kunn aul sea seenen, woo sea de Kjennichtum doa jebut woat, wäajen dee han soo väl Oabeida, nu dee motten aula gonen loten. Varsch 6: Un Farao befool de Laustmeistasch von daut Volkj en dänselwjen Dach un äare Aunjestalde un säd: Jie sellen nich mea, soo aus ea, daut Volkj Stroo jäwen, om Tielen to strikjen. See sellen selfst gonen un sikj Stroo saumlen. Un een Dinkj waut ekj hia well een bät erkjlären, ekj hab meist emma de Numma von de Varsch hia bowen, von wua daut kjemt, oba ekj hab foaken hab ekj de Varsch ea noch sea utjekjort, wäajen doa es soo väl von Kapitel 5 bat Kapitel 10. Soo, ekj well sea toroden, läst daut gaunz. Ekj sie dise latste Wäakj, ekj doo nich äwadriewen, oba ekj wudd sajen, ekj jleew, ekj hab de von Kapitel 5 bat Kapitel 10, weens 10 mol äwajegonen, äwajehorcht. Un bloos om dit dolla vestonen, waut hia aunjeit. Un soo, doa wia soo väl, waut ekj hia bennen haud, waut ekj wull metdeelen. Ekj sach daut dit kjrie ekj kjeenmol, soo ekj must doa noch väl rut, daut et wudd met Buße gonen. Un de Tol von de Tielen, dee jie jemoakt haben, sellen jie ent oppläajen, jie sellen nuscht weinja moaken. Soo, jo, fuaz, de Oppsechta, ooda de Aunjestalde, daut wieren Israeliten selfst. Un de, waut sajcht et doa? Ekj well een bät trigjgonen no de eene Varsch. Laustmeistasch, daut sent de Ägipten. Un de Aunjestalde, daut sent von, de Laustmeistasch han von de Israeliten selfst Mana aunjestalt, waut doa sellen de aundre Israeliten aula sajen, waut dee doonen sellen. Un soo, un de Tol von de Tielen, dee jie ea jemoakt haben, sell jie ent oppläajen, jie sellen nuscht weinja moaken, wäajen jie sent ful. Doawäajen schrieen see un säden: Wie wellen hangonen un onsem Gott opfren. Moakt de Laustoabeit schwanda opp de Mana, daut see doamet to schaufen haben un nich achten opp de faulsche Wieed. Nu, wie weeten sea goot, daut sent nich faulsche Wieed. Ekj deed et doa met Dach moaken, toom wada erkjlären, woo wichtich Wieed sent. Wie haben de woarhauftje Wieed, de Wieed waut Moses haud, wieren woarhauftje Wieed, oba de Onjleewje, dee jleewen soo foaken, daut de Wieed waut ons werkjlich raden kjennen, daut sent faulsche Wieed un doonen ons veleiden. Soo, de Menschen sullen nich Stoppel saumlen fa Stroo, krakjt soo väl Tielen moaken aus ea. De Aunjestalde worden jeschloagen, un de Aunjestalde fruagen Farao un hee säd: Ful sent jie, ful. Soo, daut haud nuscht jeholpen. Un dan von de Aunjestalde, wan Farao rutkjeem, wan de Aunjestalde von Farao rutkjeemen, troffen see Moses un Aaron. Doa hab ekj een bät een Fäla jemoakt, oba dee kjeemen von Farao rut un doa fuaz troffen dee Moses un Aaron un secha wieren see doll. Varsch 21: Un see säden to an: Mucht Jahwe opp junt seenen un rechten, wiels jie ons Jeroch stinkjent jemoakt haben fa Farao un fa siene Kjnajchts, soo daut jie am daut Schwieet en de Haunt jejäft haben, ons doot to moaken. Soo, enne Städ daut et leichta wia, Moses sull nengonen met Farao räden, am to raden, enne Städ Radunk wort daut schwanda. Un mie freit et soo sea, daut soo väl von de Niee Testament Woarheiten, ekj wudd sajen, aul de wichtje Niee Testament Woarheiten sent aufjebilt en daut Oole Testament. Wan Jesus kjeem, hee kjeem krakjt soo aus Moses. Wan Jesus kjeem en de Evangeliumsbreef, daut wia nich fuaz an to raden. Waut hee ieescht deed, es, hee muak daut Jesaz schwanda. Hee brocht daut Jesaz werkjlich rut, waut daut Jesaz werkjlich meent. Un daut de Menschen, dee wieren soo leicht toom froagen: "Wäa es mien Brooda?" Ooda dee wisten daut Jesaz, oba dee wisten nich, woo deep daut jinkj. Soo, ea Jesus an Radunk aunbeeden deed, muak hee de Laust schwanda. Dee erkjläad daut werkjlich, woo sea stoakj, ooda woo sea strenj daut Jesaz wia. Un soo krakjt soo wia et met Moses, enne Städ Radunk wort daut schwanda. 2. Mose 5:22. Dan dreid Moses sikj no Jahwe un säd: "Herr, wuarom hast du soon Iebel aun dit Volkj jedonen? Wuarom hast du mie jeschekjt? Wäajen von dan aus ekj no Farao kjeem, toom en dienen Nomen raden, haft hee schlajcht jedonen to dit Volkj, un du hast uk nuscht jedonen, toom dien Volkj raden. Soo Moses, dee kunn daut nich vestonen, wuarom daut enne Städ leichta, wuarom enne Städ Radunk es doa, dan worden dee dan jeschloagen un daut wort schwanda. 2. Mose 6:1: Un Jahwe säd to Moses: Nu saust du seenen, waut ekj Farao doonen woa. Wiels derch eene stoakje Haunt saul hee an gonen loten, un derch eene stoakje Haunt saul hee an ut sien Launt wajchdriewen. Un Gott räd to Moses un säd to am: Ekj sie Jahwe, un ekj sie Abraham, Isaak un Jakob, un ekj sie Abraham, Isaak un Jakob eschient aus Gott, de Aulmajchtja, oba met mienen Nomen Jahwe hab ekj mie an nich bekaunt jemoakt. Soo hia es dit, wua dee to Moses werkjlich erkjläaren deit, waut sien Nomen es. Un dan en Varsch 4 rät Gott noch wieda un sajcht, hee haud een Bunt jemoakt met Israel, daut Vekloagen jehieet von Israel, ekj hab aun mienen Bunt jedocht. Soo, dee haud jehieet, soo aus dee vekloagen deeden en Israel. Un dan sajcht daut Wuat Gottes: Ekj hab aun mienen Bunt jedocht. Soo, mie freit emma wada, daut Gott een Bunt moaken deit met sikj selfst. Un mau wan wie sienen Bunt vejäten doonen, hee deit nich. Doawäajen, en Varsch 6: Doawäajen saj to de Kjinja Israel: Ekj sie Jahwe, un ekj woa junt rutfieren von unja de Ägipten äare Laustoabeiden, un woa junt raden ut äare Deenst un junt leesen met eenen utjestrakjten Oarm un derch groote Uadeelen. Soo, dee woat de Ägipten rechten derch dise Radunk. Soo, hee sajcht, ekj woa junt rutfieren, junt raden, junt erleesen met eenen utjestrakjten Oarm. Varsch 7: Un ekj well junt fa mie aunnämen aus een Volkj un well junt Gott sennen, ekj well junt Gott sennen, un jie sellen erkjanen, daut ekj Jahwe, jun Gott sie, dee junt rutfieet von unja de Ägipten äare Laustoabeiden. Soo, Gott well sienen Nomen groot moaken hia met aul dit, un dee well han, daut Menschen daut sellen seenen, wäa hee es. Gott sajcht: Ekj woa junt en daut Launt brinjen, waut ekj Abraham, Isaak un Jakob jejäft haud. Doa hab ekj wada een Fäla jemoakt. Moses räd to Israel, oba see horchten nich, un Jahwe säd to Moses: Räd to Farao. Moses säd: Kjikj, de Kjinja Israel haben nich no mie jehorcht, un woo saul Farao mie hieren, dee ekj met onbeschnädne Leppen sie? Soo, hia wia, soo aus Carlos latst erkjläad, daut Moses kunn fein räden, dee wia stoakj en Wuat un en Woakj. Een Dinkj oba, wie weeten daut Moses wia nu aul 40 Joa, wia hee met sea weinje Menschen toop. Dee wia en de Wiltnis, dee wia mank siene Famielje, un dee haft aul lang nich soo jerät. Un de Reden fa dit, ekj docht aun, de mea Experience eena haft hia bowen to räden, de leichta woat et. Oba wan ekj nu soo fa 40 Joa kjeenmol dit doonen un dan irjentwäa mie fruach, ekj wudd nich gaunz soo reed sennen un sajen: "Oh jo, ekj hab ieescht eemol een Deel jeprädicht, ekj wudd reed sennen doafäa." Ekj wudd nervous sennen. 1. Mose, Kapitel 7. Gott säd: "Kjikj, ekj hab die fa Farao to mien Gott jesat un dien Brooda Aaron to dien Profeet. Du saust aules räden, waut ekj die jebeeden woa. Un ekj woa Farao sien Hoat vehoaten." Soo hia aul, Gott sajcht aul verhäa: "Ekj woa Farao sien Hoat vehoaten." Nu, wuarom? Wuarom well Gott Farao sien Hoat vehoaten? Wie woaren, dit es eene Froag, wie woaren daut uk noch seenen. Oh, daut es fuaz, ekj wist nich, docht nich aun daut de Auntwuat soo wudd soo dicht bie sennen. "Un miene Tieekjens un miene Wunda en daut Launt Ägipten vemieren." Soo, Gott wull nich han, daut Farao fuaz daut Buße doonen, wan dee de Stakja doa han läden deeden un dee de Schlang worden. Gott wull han, daut de Wunda sullen jrata un jrata un jrata woaren, mea un mea. Wan wie doaraun denkjen, daut von, wan de Israeliten no Jericho kjeemen, Rahab säd: "De Menschen han aule Angst fa jun Gott, wäajen de Wunda, waut jun Gott haft jedonen." Wan de Jeschicht wia doa oppjehieet un dee hauden een Stock hia jelajcht un daut wia eene Schlang jeworden, woo groot wudd de Räd jewast sennen? Woo wiet vespreet wudden de Menschen Forcht haben fa dis Gott? Oba uk wan de ieeschte Ploag jeworden wia, daut daut Wota to Bloot wia, un dan Farao Buße deed, daut wudd lang nich soon grootet jewast sennen, aus waut daut wia. 2. Mose 17: Un Moses un Aaron jinjen bie Farao nenn un deeden soo, aus Jahwe an jeboden haud. Soo Jahwe, Gott haud an aul jesajcht, waut dee sullen doonen. Un Aaron schmeet sienen Stock ver Farao han un ver siene Kjnajchts, un dee wort eene Schlang. Farao siene Hakjsenmeista deeden uk soo, un jiedra schmeet sienen Stock han un dee worden to Schlangen. Soo, ekj weet nich krakjt, woo dee dit jedonen hauden, waut von Hakjserie dee hauden, es daut werkjlich von Soton eene Macht wia, ooda auf dit bloos een Jespäl wia, wua dee hauden jelieet, to Menschen to vefieren, es dit. Oba anyway, daut sajcht hia, daut äare Stakja worden uk Schlangen. Oba Aaron sien Stock schluckt äare Stakja opp. Un soo, daut sea interessaunt. Gott es heilich, Gott es de aulmajchtje Gott, un Gott woat sikj, woat wiesen, wäa hee es. Un daut es waut hee deed met aul de Jetta von Ägipten. Un Farao sien Hoat vehoat sikj, un hee horcht nich no an, soo aus Jahwe jerät haud. Wan du een bät nodenkjen deist, waut doa aunjegonen haft. De Aaron haud daut Stock to Haunt, es eene Schlang jeworden, dan hauden dee äare Hakjsenmeista doa uk, nu sent mearere Schlangen, ekj weet nich woo väl, daut sajcht bloos jieda eena von dee, ekj weet nich woo väl dee hauden, oba dee worden aule Schlangen. Un woo sea groot woat Farao sikj nich han jedonen met siene Hakjsenmeista. Un dan haft hee doa must sitten un kjikjen, aus siene Schlangen aule worden oppjeschluckt von Moses siene Schlang, Gott siene. Okay, nu sent wie bie de ieeschte Ploag, 2. Mose 7:17. Doa wia eene Woarnunk en Varsch 17 un Varsch 19. Nemm dien Stock un strakj diene Haunt ut. En eensje von de Ploagen wort Farao verhäa jewoarnt un säd: "Dit woat passieren, wan du dee nich looslatst, aundasch mol, dan kjeem de näakjste Ploag bloos onen Woarnunk." Nemm dien Stock un strakj diene Haunt ut äwa de Wotasch en Ägipten, äwa de Streem, Riefasch, Puddels, Wotalaja, un daut dee to Bloot woaren. Un doa woat Bloot sennen en daut gaunze Launt Ägipten, soogoa en haltene aus uk en steenane Jefäsa. Doa sent emma Details bie. Un wan eena prooft krakjt to vestonen, waut daut aula passieet es, eena kjemt foaken bie irjentwoo eene Akj, wua eena nich kaun bejriepen, woo es daut werkjlich jeworden. Un daut es sea wichtich, daut wie kjennen seenen, daut aul dee Riefasch, aul dee Streem, aul dee Puddels, aul dee Wotalaja, aul daut Wota, waut en haltene Jefäsa sent, en steenane Jefäsa sent. Daut es de Uasoak, wuarom daut soo krakjt erkjläaren deit. Un de Fesch, dee en de Riefa wieren, jinjen doot, un de Riefa stunk, un de Ägipta kunnen daut Wota ut dän Riefa nich drinkjen, un daut Bloot wia en daut gaunze Launt Ägipten. Un Farao siene Hakjsenmeista deeden uk. Soo, dee deeden krakjt soo. Soo, miene Froag wia, es lang emma jewast, na, woo deeden dee daut? Nich bloos woo deeden dee daut, oba von wua kjrieejen dee daut Wota? Doa wia kjeen Wota. De Riefasch, de Wotalaja, un ekj laus daut äwa, un ekj laus daut äwa, un ekj docht, doa mott irjentwaut sennen. Un krakjt doawäajen haft Gott ons jesajcht, daut aul de haltene Jefäsa un de steenane Jefäsa, daut woat uk Bloot woaren. Oba hee haft nuscht jesajcht von bronsne, von iesane, von selwane. Un soo, doa sent aundre Wäaj, waut dee han kunt Wota jehaut han en de Palaus, daut dee dit uk noch han kunt. Daut Bilt es, stemt nich gaunz, dee han daut, mie lat daut weens een Steen, wua de Wota bennen es. Oba soo, daut es mäajlich jewast, daut dee doa noch Wota hauden un daut de Hakjsenmeista krakjt dit, de Menschen vefieren deeden met daut uk. Un Farao sien Hoat vehoad sikj. Soo eensjemol Farao deed sien ieejnet Hoat vehoaden un eensjemol deed Gott sien Hoat vehoaden. Eensjemol woat daut wäajen Wäajen hee kaun daut seenen, daut miene Hexenmeista kaun krakjt soo, eenjemol woat sien Hoat hoat, wäajen dee woat soo doll von waut Moses un Aaron jedonen haben. Aundret woat sien Hoat hoat, wäajen daut es nu wada leicht jeworden, ooda de Trubbel, waut doa bennen sent, es wajch. Un daut wia mien Trubbel, ea ekj bekjieet wia. Mien Hoat wort emma wada hoat, wan ekj ieescht erleest wia von miene Trubbels. Hee horcht nich no an, soo aus Jehowa jerät haud. Soo Jehowa säd, dee wudd nich horchen. Un aul de Ägipta groowden rom om dän Riefa no, runt om dän Riefa no Wota to drinkjen, wiels von daut Wota em Riefa kunnen see nich drinkjen. Tweede Ploag, 2. Mose 8, 1. Wuarom? Doa wia eene Woarnunk. Ekj woa die Poggen schlonen, ekj woa die met Poggen schlonen, Poggen von Riefa, en dien Hus, en diene Schlopstowen, opp dien Bad, en diene Kjnajchts äare Hiesa, mank dien Volkj, en diene Owes, en diene Näajtree. Un de Poggen woaren oppkomen äwa die un äwa dien Volkj un äwa aul diene Kjnajchts. Nu, dit es eent von de Ploagen, waut miene Fru sea weinich jleicht, see jleicht nich Poggen, soo dit es eene sea groote, ekj jleew, dit woat kjeena jleichen. Soo sea väl Poggen es doa wia. Varsch 5: Strakj diene Haunt ut met dienen Stock äwa de Streem un lot de Poggen opp daut Launt Ägipten komen. Soo, daut ieeschte, daut wia bloos de Woarnunk, un hia soo wort daut werkjlich. Dan strakjt Aaron siene Haunt ut äwa de Wotasch en Ägipten, un de Poggen kjeemen opp un bedakjten daut Launt Ägipten. Un trigj en Varsch 3, doa wia de Woarnunk, un de Riefa woat sikj von Poggen räajen, un dee woaren rutkomen en dien Hus komen, en diene Schlopstow un opp dien Bad. Un de Hexenmeista deeden jrod soo un met äare Zaubarie, un dee muaken uk Poggen. Un Farao roopt Moses un Aaron un säd: Bät to Jahwe, daut hee de Poggen von mie, von mien Volkj wajchnemt, dan well ekj daut Volkj gonen loten, daut see Jehowa opfren. Soo hia, daut hee aul vesproaken, daut hee woat. Wanea saul ekj bäden, fruach Moses, un Farao sajcht: Morjen. Dee, waut dee nich soo sea schlajcht jejleicht haben, es miene Fru, dee wudd haben sennen fuaz. Un see saumelden dee opp Klompes, un daut Launt stunk, un Farao sach, daut daut leicht jeworden wia, un vehoat hee sien Hoat. Wada nu wia de Trubbel erleest, nu wia et nich, nu wia et leicht jeworden, nu wort hee wada hoat. De dredde Ploag. One Woarnunk. Un Jahwe säd to Moses: Saj to Aaron: Strakj dienen Stock ut un schlo dän Stoff opp de Ieed, un dee woat to Stäakjflieekjes woaren en gaunzet Launt Ägipten. Aul de Stoff opp de Ieed woat Stäakjflieekjes en gaunzet Launt Ägipten. Un de Hexenmeista proowden uk, oba see kunnen nich. Soo, de ieeschte dree Ploagen, de Hexenmeista hauden sikj uk aul jelieet, woo dee kunnen Menschen vefieren ooda waut emma. Un dee kunnen uk doonen, oba nu, dee wullen uk Stäakjflieekjes moaken un dee kunnen nich. Un see säden to Farao: Daut es Gott sien Finja. Soo, doa funk de Hexenmeista funk aun sikj to ferchten, oba Farao sien Hoat vehoat sikj. Soo wada hia wia dän sien Hoat nich hoat jeworden, wäajen dän sien Hexenmeista dan uk een Milagro, daut wia krakjt jrods aundasch. Nu, wäajen dee nich kunn, wia dee doll jeworden un wada wia sien Hoat hoat jeworden. De vieede Ploag, Fleejenschworms. Sajcht de Farao: Lot mien Volkj gonen, daut see mie deenen. Wan nich, dan woa ekj Fleejenschworms brinjen. Ekj woa daut Launt Goschen opp hoat hoolen. Soo, dise Ploag es een bät aundasch, de vieede Ploag es een bät aundasch. De aundre, dee kjeem äwa aulem. Un hia soo, mie es et sea interessaunt, daut Gott haft een Scheit met Fleejenschworms, met groote Schworms Fleejen. En Ägipten, mank aul de Ägipten, oba dit Bät Launt, wua de Israeliten sent, daut Goschenlaunt, doa wieren kjeene. Daut es aul een sea grootet Wunda. Un Jahwe deed soo, un doa kjeemen groote Fleejenschworms en Farao sien Hus un en siene Kjnajchts äare Hiesa un en gaunzet Launt Ägipten, un daut Launt wort von de Fleejenschworms vedorwen. Soo, Wuarom, lot ons doa een bät nendenkjen, waut daut wudd loten, wan daut Launt Goshen, daut wia dolla Foarmalaunt. Dee wieren doa Hoads, dee wieren doa mank äare Tieren. Un wan wie denkjen, dan wua sent Fleejenschwoarms? Mank Tieren ooda enne Staut, enne Palace? Daut wudd werkjlich, daut wudd groot aundasch sennen, wan hia soon Poat es, Fleejenschwoarms wieren, oba dee wieren nich hia enne Darpa, dee wieren bloos en Potes, bloos enne Staut. Daut wudd sea, sea framd sennen. Dee sent väl dolla wua Tieren sent. Un soo, daut wia een grootet Wunda. 28. Un Farao säd: Ekj well junt gonen loten, daut jie to Jehova, junen Gott, enne Wiltnis opfren, bloos jie sellen nich wiet wajchgonen, bät von mie. Soo, Farao fangt aun nu to loten, oba doch haft hee sien, waut es daut Wuat, waut ekj wudd kjennen brucken? Siene Meenunk, ooda mien Wajch. Jo, jie kjennen, oba jie sellen nich sea wiet aufgonen. Un Gott woat nich bloos, woat Farao nich aun jane aungonen. Hee woat daut bat doa brinjen, wua Farao de Menschen woat rutjoagen. De fefte Ploag. 1. Mose 9, 3, sorry, 2. Mose, doa hab ekj wada een Fäla jemoakt. Kjikj, soo woat Jahwe siene Haunt äwa de Vee komen, daut opp de Stap es. Wada, hia wia wada, ekj haud een Trubbel met hia irjentwaut, ekj woa daut boolt aul erkjlären, oba wan wie doaraun denkjen, waut hia sajcht, daut opp de Stap es. Doa woat eene Krankheit komen äwa daut Vee, daut opp de Stap es. Nich bloos daut Vee, äwa de Pieed, äwa de Äsels, äwa de Kameelen, Rinden, Schop un met eene sea schwoare Pestilenz. Sea schwoare Pestilenz ooda sea schwoare Krankheit. Gott muak een Unjascheet tweschen Israel un de Ägipten. En Goshen wia nich een Doot. Farao sien Hoat vehoad sikj. Soo de Vee jinkj doa, jinkj aula doot, oba daut, wie motten daut moakjen, dee jinkj aula doot, waut opp de Stap wia. Un ekj woa boolt sajen, wuarom daut wichtich es. De saste Ploag. Un Jahwe säd to Moses un to Aaron: Nemt june Fusten voll Room von owen un lot Moses dän nom Himmel vestreien, ver Farao siene Uagen, un dee woat to Stoff woaren äwa daut gaunze Launt Ägipten, un woat de Menschen un Vee to Schwoaren woaren, dee woaren en Schlemsen utbräakjen en daut gaunze Launt Ägipten. Soo, wan ekj bie dise Ploag kjeem, dan docht ekj wada aun, okay, von wua kjemt dise Vee? Wuarom sent doa noch Vee? Ekj docht, dee jinjen aula doot. Oba doawäajen drekjt ekj daut ut, daut sajcht, aul daut Vee, waut opp de Stap wia von de Ägipten, daut Vee, waut opp de Stap wia von de Israeliten, daut jinkj nich doot. Aul dee Vee, Pieed, Kameels un aul dee Tieren, waut opp de Stap wieren von de Ägipten, jinkj doot. Oba soone, waut dee hauden bennen jehaut. Un soo, doa wia lota, woat Gott daut noch dolla erkjlären, woo dee kjennen äare Vee raden met een aundret Ploag. Hia soo haud hee daut nich gaunz soo kloa erkjläat. Oba wan dee hauden krakjt jehorcht, un wua daut sajcht, aul jun Vee, waut opp de Stap es, woat doot gonen, dee hauden daut kunt nenbrinjen. Dee wort daut nich jesajcht, brinjt daut nen, wan et nich saul, oba doa wia aul, woo saul ekj daut sajen? Opp Enjlisch wudd ekj daut sajen, a hint of salvation. Doa wia aul irjentwaut, waut dee hauden kunt utroden, woo äa Vee to raden. Lota woat Gott noch kloara räden met dee. Soo, dise Schwoaren kjeemen äwa daut gaunze Launt, äwa de Menschen, äwa daut Vee. De Hexenmeista kunnen nich ver Moses stonen, wäajen de Schwoaren. Dee hauden Schwoaren äwa de gaunze Kjarpa, äwa de Kjap un Jesecht. Un de Har vehoad Farao sien Hoat. Soo, de Har vehoad Farao sien Hoat. Gott well nich han, daut Farao saul Buße doonen, but, I mean, dee well daut nich mol han, daut hee saul Buße doonen. Un daut hieet sikj veleicht noch strenj, wan ekj daut saj, oba doa es mol soo wiet, waut Gott jeit met een Mensch. Un wan Gott daut aul weet, dise haft soo väl Jeläajenheit jehaut, Woarheit to entscheiden. Dise haft soo väl Jeläajenheit jehaut, nich de Dinja to doonen, waut hee deit. Dee haft soo lang jäajen mien Volkj jesindicht un en sien Jewessen bloos to Sied jestalt. Dee woat sikj nich bekjieren, buta dee sitt, een grootet Wunda. Un Gott well nich han, daut soone Menschen sikj sellen bekjieren. Soone Menschen, waut Gott well han, sellen Buße doonen, sent soone Menschen, waut doa werkjlich Woarheit wellen. Waut doa werkjlich de Radunk wellen, waut doa werkjlich Gott wellen. Nich soone Menschen, wua dee soo sea kloa un hunjsch woat jewäsen, du woascht ooda soo. Un Gott weet aul de Hoat von Farao. Gott wist aul, daut Farao wia soona, waut doa nich wudd Buße doonen, wan hee wull Woarheit, wan hee wull Gott. Hee wia soona, waut doa bloos wudd Buße doonen, wan hee jenuach Milagros sach, wan hee Gott sien Oam hunjsch jenuach rauf kjeem. Un soone, Gott well daut nich mol han, daut soone sellen sikj bekjieren. Un daut seenen wie uk en daut Niee Tastament. Jesus rät von daut selwje. Varsch 13: Un Gott säd to Moses: Go ver Farao un saj to am: Lot mien Volkj gonen, wiels dit Mol well ekj aul miene Ploagen opp dien Hoat schekjen un opp diene Kjnajchts un opp dien Volkj, un daut du weetst, daut doa kjeena es opp de gaunze Ieed, dee soo es aus ekj. Wiels nu haud ekj miene Haunt utjestrakjt un haud die un dien Volkj kunt met de Pestilenz schlonen, un du wurscht von de Ieed wajchjenomen worden. Soo Gott deed Farao bloos denkjen halpen, ekj haud die uk kunt lang oppriemen, oba krakjt fa dit hab ekj die oppjerecht. Krakjt fa dit hab ekj die oppjerecht, sajcht Gott to Farao, om aun die miene Krauft to wiesen un daut mien Nomen opp de gaunze Ieed vekjindicht woat. Soo, hia es een Mensch, waut nuscht well weeten von Gott, un daut es Farao. Un Gott weet daut aul, dee haft aul soo väl Jeläajenheit jehaut, un dee well nuscht weeten von mie, nu woa ekj dän brucken fa eene Uasoak. Ekj woa am brucken, toom miene Krauft wiesen, ekj woa am brucken. Un krakjt soo aus de Varsch ea sajcht, Gott säd: Ekj wudd die aul lang kunt oppdrieejen. Du hast diene Entscheidunk jemoakt. Ekj wudd die aul lang kunt wajchnämen von opp de Welt. Oba ekj hab die fa dise Uasoak jespoat. Fa disen Dach hab ekj die oppjerecht, ekj hab die stoakj jemoakt, ekj hab die Kjennich jemoakt, wiels ekj well miene Krauft wiesen. Un daut mien Nomen en de gaunze Ieed vekjindicht woat. Oba hiatoo erhäfst du die selfst jäajen mien Volkj, daut du an nich gonen latst, daut du an nich gonen latst. De säwende Ploag. Kjikj, morjen om dise Tiet woa ekj eene sea schwoare Hagelräajen loten, soone aus nich en Ägipten jewast es, von dän Dach von siene Jrindunk bat nu. Soo von dän Dach, waut Ägipten eene Staut wia, een Launt wia, bat nu es sent dit noch kjeenmol jeworden. Brinj dien Vee, soo hia deit de Herr, Yahweh, deit et dolla erkjlären, hia es eene Radunk benn. Doa wia ieescht uk aul, wan Gott säd, aul daut Vee, waut opp de Stap wia, wudd stoawen, oba dit wia nich soo kloa aus nu. Nu sajcht Gott: Brinj dien Vee en Sechaheit. Aules, waut opp de Stap jefungen es, opp dee woat Hagel rauffaulen un dee sellen stoawen. Soo wada, soo aus ekj ea aun dit nojekjikjt haud, de Ägipten äa Vee, dee wieren aul fuaz aula doot, un doa wia kjeen Vee, un dan woo, lota sent doa noch Schlemsen opp Vee, un lota sajcht hee noch, dee sellen de Vee aula nenbrinjen, es wan nich, dee woaren dootjeschloagen met Hagel. Un dan docht ekj soo, okay, veleicht wieren de Israeliten äa Vee, oba nä, daut sajcht hia en Varsch 26, bloos de Launt Goshen, wua de Kjinja Israel wieren, doa wia kjeen Hagel. Soo, dit Vee, waut doa von Hagel dootschluach, daut wia noch emma wada de Ägipten äa Vee. Soo, daut wia daut Vee, waut dee woaren han benn jehaut. Un nu wieren doa Stapen, wua de aundre Vee grosen deed, ea aula to Doot kjeem, daut wia nu ladich. Nu han dee daut veleicht uk noch aula rutjebrocht. Un dan haft Gott dee jesajcht, dee eene Woarnunk jejäft. Un daut Wuat Gottes sajcht, dee waut doa Gott ferchten deeden, dee brochten daut Vee nenn, oba dee waut Gott sien Wuat nich achten deeden, dee leeten daut buten. Varsch 27, Farao säd to an: Ekj hab dit Mol jesindicht. Ekj hab dit Mol jesindicht. Jahwe es de Jerajchta, oba ekj un mien Volkj sent de Gottloose. Daut hieet sikj nu sea ne Buße, oba daut es, dee kaun et noch lang nich seenen, woo väl hee schuldich es. Hee sajcht: Ekj hab dit Mol jesindicht. Bät to Jehova, lot et jenuach sennen von Gott sien Donna un Hagel. Soo well ekj junt gonen loten un jie sellen nich lenja bliewen. Soo, daut Wuat Gottes, ekj hab de Varschen hia nich aula nenn, un soo aus ekj säd, daut wia bloos väl to väl. Dis Donna un Hagel, daut wia nich bloos een Storm, waut wie vondoag kjanen. Daut Wuat Gottes sajcht, Fia kjeem vom Himmel. Un daut Fia rand äwa de Ieed. Un soo, daut wia werkjlich waut sea Besondasch, waut doa wort. Varsch 34. Un aus Farao sach, daut de Räajen un de Donna un de Hagel opphieed, vesindicht hee sikj wada un vehoat sien Hoat, hee un siene Kjnajchts. Soo wada, okay, jo, nu es daut wada aula fein, aus et wada Sonnenschien, daut Räajen, daut Hagel, daut Fia, daut es aula, daut Fia es aula ut, daut Räajen haft oppjehieet met Haglen. Un nu vesindicht hee sikj wada un muak sien Hoat hoat, hee un siene Kjnajchts. Un Farao sien Hoat vehoat sikj, un hee leet de Kjinja Israel nich gonen, soo aus Jahwe derch Moses jerät haud. Soo Gott haud aul verhäa jesajcht, dit wudd woaren. En Kapitel 10, Varsch 1: Un Jahwe säd to Moses: Go bie Farao nenn, wiels ekj hab sien Hoat vehoat, un daut Hoat von siene Kjnajchts. Soo, Gott schekjt Moses doa wada nenn, Moses un Aaron doa wada nenn, un sajcht: Jie sellen wada met dän räden, oba ekj hab sien Hoat vehoat, un daut Hoat von siene Kjnajchts, om daut ekj miene Tieekjens mank an wies. Soo, ekj hab noch nich Fräd. Ekj hab noch nich jenuach. Dit es noch nich groot jenuach. Dise Wundasch, waut de Welt woat seenen, dee motten noch mea woaren. Un dan hia es de tweede Uasoak. Soo, de eene Uasoak wia, daut de Tieekjens mank de Ägipten wiesen, un daut du diene Kjinja un diene Kjinja äare Kjinja en äare Uaren vekjindjen kaust, waut ekj en Ägipten aunjerecht hab. Soo, daut es nich mau bloos fa dee, nich mau bloos fa de äwaje Welt, daut es nich bloos fa Rahab un fa, na jo, ekj daut steit vejäten. Jericho, daut es nich bloos fa de Ägipten, daut es fa june Kjinja, fa junt un june Kjinja un june Kjinja äare Kjinja. Dee ekj mank an jedonen hab. Soo, dee sellen en äare Uaren vetalen, waut ekj aunjerecht hab en miene Tieekjens, dee ekj mank an jedonen hab, soo daut jie weeten muchten, daut ekj Jahwe sie. Soo Gott brukt de Tiet sea, om sienen Nomen groot moaken. De achte Ploag. Lot mien Volkj gonen, daut see mie deenen. Wiels wan du die wäaschst, mien Volkj gonen to loten, kjikj, dan woa ekj morjen Heschrekjen en diene Jebied brinjen, un dee woaren daut Jesecht von daut Launt bedakjen. Un Farao siene Kjnajchts säden to am, soo dee kjrieen nu bloos eene Woarnunk. Moses säd to an, dit es waut woat passieren, wan du nich woascht. Dan Farao siene Kjnajchts säden to Farao: Woo lang saul dis Maun eene Schlang sennen fa ons? Lot de Mana gonen. Soo, Farao siene Kjnajchts, dee han aul jenuach. Like, Farao, come on. Wäa denkjst du best du? Kjikj waut met ons woaren deit. Goot doch, dan sajcht Farao, Farao hieet een bät waut de Mana sajen, un sajcht hee: Goot doch, jie Mana, un deent Jahwe. Soo, doa de gaunze Unjahoolunk, Farao fruach fuaz, wäa saul gonen? Wan jie gonen, wan gonen Gott deenen, wäa saul gonen? Dan sajcht Moses, wie aula, un dan de Mana, de Frues, un de Kjinja, de Mejalen, de Junges, un ons Vee. Un dan sajcht hee, no, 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 daut es too väl. Jie Mana, jie kjennen gonen. Gott säd to Moses: Strakj diene Haunt ut. Soo, daut wia bloos eene Woarnunk. Un Farao jeef sikj een bät han, säd: Jo, jie Mana kjennen gonen, dit es Gott nich goot. Soo aus ekj säd, Gott woat Farao nich entjäajenkomen, nich sajen: Okay, ekj well, daut es dit, oba wie woaren een bät, hia een bät negocio han. Gott säd to Moses: "Strakj diene Haunt ut äwa daut Launt Ägipten wäajens de Haschrakjen." Dan säd Farao to Moses: "Ekj hab jesindicht jäajen Jahwe, jun Gott, un jäajen junt." Soo, doa hab ekj wada mea Wieed utjeloten. Ekj well sea toroden, läst daut Gaunze mearemol äwa. Daut es soon groota Säajen jewast fa mie. Un ekj well daut han, daut saul fa junt uk sennen. Soo, wan de Farao dee sitt, de Haschrakjen komen, dan sajcht Farao to Moses: "Ekj hab jesindicht jäajen Jahwe, jun Gott, un jäajen junt." Soo, dee fangt aun, doa emma dolla bie to jäwen. Un Jahwe vehoat Farao sien Hoat, un hee leet de Kjinja Israel nich gonen. Soo, Gott wia noch nich, okay, wacht met, du saust noch nich Buße doonen, du saust noch nich dee gonen loten, wäajen ekj hab noch mea. De näajende Ploag. Un Moses strakjt siene Haunt ut nom Himmel, doa jeef daut en gaunzet Launt Ägipten eene dikje Diestanis, dree Doag lang. Nein, waut ekj een Dach, aus ekj bat hia kjeem un ekj well, aul un too, un ekj jleew, hia sent noch väl von ons, waut doa derch de gaunze Bibel gonen, un daut es soo sea fein, soo sea wichtich. Daut halpt uk soo sea väl, wan wie denkjen doonen aun Jesus. Läs daut Oole Tastament, un wan du daut läsen deist, weet aul, daut hia sent soo väl Bilda bennen von Jesus. Soo fuaz, waut ekj aun dise dree Doag Diestanis docht, ekj docht aun de dree Doag, waut Jesus en daut Hoat von de Welt wia. Un dit haft aules to doonen met Jesus, aules een Bilt von Jesus. Oba aule Kjinja Israel hauden Licht en äare Woninjen. Soo, fa dree Doag wia et diesta en gaunz Ägipten. Daut wia soo diesta, daut Wuat Gottes sajcht, daut dee kunnen daut spieren, woo diesta daut wia. Oba aule Kjinja Israel hauden Licht en äare Woninjen. Daut es een bät schwoa to bejriepen, schwoa to denkjen, woo krakjt leet dit? Oba daut diesta wia, dree Doag, fa dree Doag wia et buten aulewäajen gaunz diesta. En Goshen, en Ägipten, daut wia aulewäajen gaunz diesta. Oba en de Israeliten äare Woninjen, doa wia Licht. Soo, waut meent daut? Daut meent, en de Ägipten äare Woninjen, doa wia nich. Daut meent daut dee, ekj kaun nich mol bejriepen, wan ekj wudd denkjen, okay, well wie mol Fia moaken. Un dit schauft nich, un dit schauft nich. Un wuarom? Dee kunnen nuscht aunstekjen. Dee kunnen nuscht doonen toom Licht moaken, waut dee bat hia too hauden jebrukt toom Licht moaken. De Eeljlaumps, dee stekjt nich aun, de Torchlichta, dee stekjt nich aun, dee kunnen nich Licht moaken. Un wada een Unjascheet, wan dee woaren han jekjikjt en de Goshen, wua de Israeliten wieren, doa woaren han jeseenen, en jieda Hus, doa schemmat doa, doa kjemt Laumplicht rut, ooda waut emma. Un waut fa een Wunda wudd daut jewast sennen, toom daut de Israeliten bloos nich opp kjeen Wajch kunnen Licht moaken en äare Hiesa, ooda nich Israeliten, Ägipten, sorry. Kapitel 10, Varsch 24: Un Farao roopt Moses un säd: "Got han, deent Jahwe, bloos june Schop un jun Vee saul trigj bliewen." Soo, jo, nu, bät wieda. Hia sajcht hee aul, de Kjinja, dee kjennen uk. Ieescht wull hee bloos aun de Mana sellen un dan sajcht Gott, no, dee woaren aula. Dan sajcht hee, okay, jie kjennen june Mejales un Junges metbrinjen, jie kjennen metbrinjen, oba jun Vee saul trigj bliewen. Daut es uk kjeen Wunda, daut dee wull han, daut daut Vee saul trigj bliewen, wiels woo väl Vee han dee noch? Doa wieren aul dree Ploagen, waut äa Vee jeschloagen hauden. Un ekj weet nich, woo väl von dee werkjlich wudden han jejleeft un dee äa Vee nenjebrocht. Soo, dee wieren sea oam jeworden, dee wieren sea oam jeworden. Oba Jahwe vehoat Farao sien Hoat. Na jo, daut es, waut, woo wiet ekj vondoag jekomen sie, ooda woo wiet ekj sull komen. Carlos woat näakjstet Mol jlikj wieda gonen met de latste Ploag. Un dan woa wie noch wieda seenen, waut Gott kaun doonen. Hia han veleicht mearere von junt jehieet aul, daut es derch dise Ploagen, Gott deed aul de Jetta von de Ägipten rechten. Dee hauden mearere Jetta. Dee deeden de Sonn aunbäden, dee deeden de Riefa aunbäden, dee deeden de Ieed aunbäden, dee deeden de Gott von de Storm aunbäden. Dee hauden soo väl veschiedne Gotten. Un daut sajcht en daut Wuat Gottes, daut aus Gott an rechten deed, hee deed äare Jetta uk aula rechten. Dankscheen, wie bäden. Voda, dankscheen fa dien Wuat wada. Ekj bäd, daut du wurscht ons zemorjes hia wieda säajnen. En Jesus sienen Nomen. Amen.